Petir tapi bukan menyambar. Halo semua, salam bahagia. Sebelum jauh lebih dalam menonton cerita saya, perkenalkan. Saya Petir, jangan khawatir, saya tidak akan menyambar paket Anda. Sebagai kurir, saya berkomitmen untuk mengantarkan paket Anda dengan aman dan cepat seperti kilat. Tapi tanpa petirnya, tentu saja. Silakan tunggu kehadiran saya di alamat Anda. Saya akan antar paketmu tepat waktu. Harap bersabar, saya akan meluncur.